السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سامي بالطيب. رايحين نشوفوا astuce في C language. Bon, باش نشوفوا هاد l'astuce في C language, ça concerne quoi؟ Ça concerne les arguments تاع la fonction كي نفوتو des paramètres لل fonction. Alors هنا راني في ال VS Code، نكريي un fichier C, voilà, touch C باش نفتحو في VS Code, void arg, voilà, c'est ça. نكتب le programme تاعي C comme d'habitude. Bon, stdio هكذا et int main, désolé, c'est int main, voilà. Hop. Et return 0, bien sûr, hello world. هذا programme C يرتورني لنا hello world. ال débat اللي راهو يصرا في الانترنت, ça concerne par exemple هنايا, si je crée une fonction هنا, je déclare une fonction في C language نسميها test par exemple, ça retourne un 1 ولا n'importe quel nombre, n'importe quelle fonction. لهنا في هاد la fonction وقتاش نخليوها هكذا، وقتاش نباسيو لها le void هنا؟ Voilà, les deux sont valides. هنا عندهم différence صغيرة بيناتهم. Par exemple نبداو بهذه كي ما تكونش كاينة فيها void، ونبدل هنا، نبدل, voilà, the value of test is test. هكذا نيسي نيكزيكوتي، نكومبيلي بال GCC، بال GC compiler quel fichier؟ C'est argc et moins o output file. واش راح يكون؟ راح يكون نسميه void c comme ça. Et كي نجي باش نكزيكوتي هذه pour la compilation، كي نجي باش نكزيكوتي void arg et bien sûr le point slash, voilà, باش ما يحسبوش commande. كي نكزيكوتي هذه واش يصرا هنا؟ Parce que ال main درنا لها void, désolé, نكوريجيو هذه، نكومبيلي، ندير كلش راهو يمشي correct. The value of test is 1, as you see. Mais bon, c'est dommage, je change mon code كي نكون في une application تكون كبيرة شوية. Par exemple يجي un développeur يحط لي لهنايا des paramètres، يحط لي par exemple 12 هنا ولا je sais pas, n'importe quel nombre ولا n'importe quel autre type de variable. كي نجيو نيكزيكوتيو واش يصرا؟ Ça s'exécute normal. Par contre les autres, par exemple le compiler تاع Clang ou autre, même هنا في GCC, c'est اذا درت enable une option رايح يخرج لي error، رايح تصرا throw ال warning, sorry, warning, not error. Par contre انا مانيش حاب ال développeur يزيد هاد les paramètres كي تكون la fonction ما فيها حتى paramètre. Alors باش نوبليجي ال développeur ما يديرش هذا الشيء نزيد void هنا. Void, ça veut dire quoi؟ Void نحب نقول باللي هاد la fonction test n'accepte aucun argument. Alors هكذا كي نيكزيكوتيها درك واش يصرا؟ يصرا, voilà, تصرا error, too many arguments to function test. واش يقول لك؟ يقول لك test ما تاكسبتي حتى argument، هذه هي ال déclaration تاعها. Par contre راك فوت لي 12 هنا. ان شاء الله تكون هاد l'astuce ولا ال truc مفيده لكم. كان معكم سامي الطيب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.